الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола диналъул тушбабаз кин хӀукуматал риххизарулел ва гьел риххизариялъул къагӀида бицулел дарсаздасан снизить моральный дух производства абулеб бакӀалде щун. Букьараб хӀалтӀулеб бакӀалда рухӀияб рахъ гӀадамазул жодоца хӀаракат бахъи дагь гьабизе щейин абунани, рухӀияб рахъ цӀикӀкӀанагӀан гьезул хӀалтӀи цебе жиб улеб букӀиналъ. Гьелъие щибха гьабулеб? Гьелъие гьабулелдасан ккола хӀалтӀухъаби тӀокӀал чӀечӀого хиси. ХӀалтӀухъаби тӀокӀал чӀечӀого хисараб замане цо бакӀалда гьелъ хӀалтӀи гьабула цебе жиб улареблъун. Мадрасаялда батӀалъи гьечӀо, школаялда батӀалъи гьечӀо, букьараб цоги тукан букӀа, завод букӀа, батӀалъи гьечӀо, ще жив-жив цӀия-цӀияв вачӀарав хӀалтӀухъанасда малъулеб бу хӀалтӀулеб куц, гьанжи гъов лъанин ккараб махалъ хисулев ву, нахъеги цӀияв вачӀулев ву, нахъеги хисулев ву, хӀакъикъаталда гьелъ хӀалтӀи гьабула жиб цебе улареблъун. Гьелъ хӀалтӀухъаби кӀиго батӀаял руго, цо руго хӀалтӀухъаби, жодор гьиммат-кӀвар гьечӀел, жодое муцӀруе жо щулеб бугелдаса нахъе гъоб бакӀ бихханиги цӀа ккун бухӀаниги кӀвар гьечӀел. Ва гьезул хӀакъалъулъ умумуз абулелдасан ккола уц хвани гьан, гьуку бекани цӀул абун, тӀокӀалъ жиндирго напсалъул ургъел гурунани, общий маслахӀаялъул жиндие кӀвар букӀунгутӀи. КӀиабилеб тайфа хӀалтӀухъабазул гьел ккола, Аллагьас жал агьлулъун гьарурал цо жоялъе ва жодоца гьабулеб хӀалтӀи жодое цебе ине бокьулел ва гьелъулъ натижа, сущность жодое загьирлъизеги бокьулел тайпа. Гъол гӀадамазул хӀакъикъаталда хиса-басалаби гӀемер гьарураб заманелъ жодор хӀалтӀудехун бугеб гъира гъозул буссула. Мисалалъе босани, цо лъикӀав вехь вуго, гьанжего гьанже рехъенги гӀуцӀун, рехъада тӀаде гьан бахулев заманелъ вачун гъов лъуна цоги рехъада, киндай жиб гӀезабила абун ургъел жиндилъ бугеб, гъосул рехъен кьуна щибго лъаларев цогидасухъе. Яги мадраса букӀа, школа букӀа, цо чияс класс бачулеб буго берцинаб куцалъ цебе. Гьанжего гьанже бичӀчӀиялде гъол студентал жал лъугьине байбихьараб заманелъ, гъосухъе кьуна цоги класс, щибго пайда жиндасан лъугьулареб, цӀализе гъира-кӀварги гьечӀел, асухъе кьуна, ай асул класс кьуна цоги учителасухъе, щибгоцин лъайги жиндир лъечӀев, малъизе жиндир къасги гьечӀев. Ай гъо цебехун хӀалтӀи гьабурав чиясул хӀалтӀи жиб гӀадада араблъун ккана. Хадубехун гъосул цоги хӀалтӀи гьабизе гъира бахъизе бугеби? Кидавцин гьечӀо. Яги нижехъе цо ах кьулеб бу дун агрономин абун вугев заманелъ, битӀун гьанже гъоб ах лъикӀ жиб лъугьулев заманелъ, бусун гъоб ах кьуна цоги агрономасухъе, щибго лъаларев, диплом бичун бусарав, нижги гъоб ах гӀезабурал, мисалалъе бусани, цӀаларал, бичӀчӀи бугел, лъай бугел, мисал бусун, нижехъеги кьуна цоги ах, щибгоцин ракьалъул свойствоги гьечӀеб жуги бижулареб, хадубехун нижер хӀалтӀи гьабизе гъира билълъине бугеби? ГьечӀо. Гьел жал руго гӀемер хӀалтӀизарулел жал ва гьелъ нахъеги ккезабула, бокьани учебный процесс букӀа гьеб, бокьани экономика букӀа гьеб, бокьараб цогидаб букӀа, хӀакъикъаталда гӀемерисеб гьеб лъугьула гӀадамаз жодорго масалихӀал, пайдаби тӀаса рищараб заманиялъ общий умматалъул ургъелги жодоца тун. Яги мисалалъе босани, моральный дух, рагъул майдан буго, командир вуго землянкаялда жанивго-жанивги чӀун, хасало ци гӀадин къватӀивеги ваккичӀого, тӀад солдат вакъунищ, къечунищ халги гьабичӀого. ТӀад вугев солдатасул гьужумалъ ине гъира бахъизе буги? Кидавцин гьечӀо. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Яги гӀалимзабазул къиммат гьечӀо щибгоцин. ГӀаксалда къиммат буго доб бакӀалда вугев завхозасул гӀалимасдасаги. Цо-цо мадрасабахъ жиб букӀулеб, киниги завхоз вукӀула жагьилав, кӀулалги хенезарулаго улев бос гӀадинан, дов гӀалимчи вукӀула факъиз, янгъизав, цогидал бакӀалдаса гьаниве Дагъистаналде хӀалтӀизе вачӀарав бич гӀадинан. Цинги досул гъира билълъине буги хӀалтӀи гьабизе? ГьечӀеблъидалха. Гьеб кинабго ккола нилъеца жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀалда лъечӀеб махалъ букӀулеб жо. Мисалалъе босани, Хиросима, Нагасакиялде тӀаде бомба рехана, Второй мировой рагъ лъугӀун хадуб. Гьеб рехун хадуб заман иналего Япония лъугьана бищун цебе тӀураб хӀукуматлъун технологиялъул рахъалъ, жиндир гӀадинасеб алат дунявияб дуниялалъул рукъуб цонигиязул гьечӀин абизе бегьулеб. Щай гъол гъодинан цере тӀурал? Жодоца гӀелмуялъе къиммат, кӀвар кьеялъ. Гьезул министр, цинги, ай хӀукуматалъул кӀудияв, цинги чин бугев чиясда цӀехедал, премьер-министрасда, нуж кинин гьадин цере тӀурал, цогидаздаса церейин абун къукъаб заманаялда жаниб, гъос кьураб жаваб ккола: «لقد أعطينا المعلم», жодоца учителасе кьунила «راتب وزير», министрасул харж, «وحصانة دبلوماسي», дипломатасул охранаги, «وإجلال إمبراطور», ай императорасул кӀудулъиги кьунил. Нилъ балагьила нилъер заманаялъ. Нилъер заманаялъ бищун кӀудияб харж бугев чи щив кколев? Гьев ккола футболист. Гол рикӀкӀун гъосие чанго нус-нус аза-азар евро, доллар букӀула. Яги кучӀухъан вукӀула, цо концерт кьунани, гъосие дунъя батанщинаб жо щула. ЦебегӀанго Ал-ГӀарабия абулеб каналалъ бицухъе, Австриялдаса цо кучӀухъанги ячӀун Дубаялда концерт кьуралъухъ маркӀачӀудаса бугулиде щвезегӀан гӀибадат гьабизе бищун хирияб гӀуж жиб кколеб. Дова Дубаялда вугев цо бизнесменас гъолъие 4 миллион доллар кьунила, 4 миллион долларалъухъ чан-чан жо гьабизе кӀолеб букӀараб. Гьелъ умумуз абула, гӀабдалзаби гьечӀунани, цинги сехӀилал убурал гӀадамазе гӀарац букӀуларин абун. Гьединанго баябахъ рагъулел гӀадамазе цӀикӀкӀун гӀарац, речӀчӀухъабазе цӀикӀкӀун гӀарац, амма учитель вукӀа мадрасаялда вугев, мугӀалим вукӀа, гъол факъирзабазе кепкал, цинги нилъеда лъази ккола гӀелмуялъул хиралъиги, гӀелмуялъул гӀиззат, тӀадегӀанлъиги гьечӀеб заманаялъ гьеб бакӀалда рес гьечӀо жагьиллъи тӀибитӀичӀого, жагьиллъи тӀибитӀичӀого. Гьеб кинабго лъалеб букӀиналъ, Япониялдасаги цогидаздасаги цебе исламалъул тарихалда жаниб гӀелму цебе тӀуна чанго аза-азар нуха цӀикӀкӀун. ГӀумар асхӀабасул заман букӀа, радияллагьу гӀанхуясул, гьединанго цере цинги ха рукӀаразул заман букӀа аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ва гьединго Абу-Бакар асхӀабасул бусаниги, цинги хадур рахъарал, цинги цо-цо хулафазул заман бусаниги, Гьарун Рашид гӀадинасел ва гьесда релълъаралги, гьезул заманиялъ гӀелму цебе тӀуна цоги куцалъ букӀичӀеб куцалъ, ще жодоца гӀелмуялъе къиммат кьеялъ. Гьеб хъвадулеб буго ал-Имаму Нававияс МажмугӀалда, ва гьединго Нававияс Адабул Фатва абулеб тӀехьалдаги хъвадулеб буго, вал муфти вал мустафти абун. Щибха хъвалеб бугеб? ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, тадрисалда чӀарав чиясе ва гьединго ифта, фатва кьеялъул масъалаялда чӀарав чиясе, ай дагӀваталъул нухалда, гьезие чӀезабун букӀанила гьел хӀалтӀичӀого жодое гӀулеб къадар. Гьеб щиб къадар абунани, 100 динар, 100, ай меседил гъурущ лъагӀалие. Жакъасеб къуялъ хал гьабураб заманиялъ гьелъул багьа ккола 1 миллионги 685 азарго гъурущ. МуцӀалъ гьеб ккола 125 азарго гъурущ, жакъасеб къуялъ бугеб гӀарац хал гьабун. Нилъер щиб бугеб? РекӀулел машинаби хириялдаса хириял, минаялда жаниб мебелалде гӀутӀун миллионалдасаги миллионал. Цинги хъатиниб ккураб телефонал 200 тысяч, гьеце цогидал. Амма цӀалул заведениялда вугев чиясе кьолеб жо, дов хулев чиясул кӀалибе тӀинкӀизабулеб тӀири гӀадинан цо пустыниялда ругел гӀадамаз. Цинги доб гӀелму лъай цебе ине рес бугебиле? Кидавцин гьечӀо. Ще, цо чӀухӀараб куполги бугеб масжидалда жанив 10 000, 15 000 гъурущ гурони муцӀалъ гьечӀев дибир лъо куполалъухъ балагьун гӀурцӀаниги гъов вали вукӀун гъосул чӀужу гӀурцӀули? ГӀурцӀуларо, ще, гъосул чӀужуялда бихьула телефоналсан, ватсапалда дуба-гьаниб цинги лъулел суратал, тортал ккулел, кьер-кьерал машинабазда рекӀулел, хири-хирияб ретӀел ретӀарал, цинги гъой чӀужуялъул иман, ав вали ватаниги гъолъул гъоб иман батуларо, цинги ккула рукъуб разборкаби, бичӀчӀулев гури. Жакъа нилъ руго цо бичӀчӀулареб бакӀалда. Я авал гуреб гьабулеб хӀалтӀул, я ахир гуреб гьабулеб хӀалтӀул. Нилъеда лъазе ккола чехьги бакъун гьарулел дуневиял жалаз чи гӀурцӀизавуларевлъи. Цояс лъималазда абураб буго, жинца нуж гӀурцӀизарунила лъикӀа-лъикӀаб квенги кьун, дов мадугьалас гӀадин пер кьун гӀезаричӀила гьев, дов мадугьаласул лъимал очкабиги ран ругила, дос ракъизарун, къечезарун, сахлъи щвечӀого, амма нуж ругила лъикӀ сахлъиялда, жиндалъан хадуб гъоб магӀишат нуецаго гьабизе букӀи сахлъи бугелдаса нахъе. Гурищха? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, живая сила гӀурцӀизабичӀебгӀан заманаялъ танка жибго улареблъи, самолет жибго буржулареблъи, цинги ха, гӀелму жибго тӀибитӀулареблъи ва цоцогидабги. Жакъа къуялъ я иман букӀизе ккола, я гӀарац букӀизе ккола. Иманги нилъер бугин кинха абилеб ахир заманаялъ? ГӀарацги гьечӀеб махалъ, иманги гьечӀеб махалъ доб хӀалтӀи букӀула нилъер хӀалтӀиялда релълъун, цо рахъалдасан балеб, цо рахъалдасан биххулеб. Гьеб кӀучезе рекъолар. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас дарсида абуна, исламалъул тарихалда кӀиго чи вукӀанила бищун гӀемераб гӀарац кьулев. Щивав кӀиго чи? Гьев вугила рагъул майданалда вугев чиги, хъизан-лъималазул ургъел гьабичӀого вукӀине къадиги, жив ришваталде ругьунлъичӀого вукӀине. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъолар. Гьелъ гӀелму цебе ине ккани, гӀелмуялъул къимат букӀизе ккола. Жакъа щиб бугеб, гӀараб улкаялда букӀараб унти гьанибеги щвана доб. ТӀоцебе хӀежалде арабан нилъер хӀажизабаз абулан, нилъер гьаниб гӀадинаб дин гьечӀин абун. Дунги вукӀулан балагьун чӀайин цо 10-15 соналасан доб гьаниб букӀизе бугин. Цо спортсменас абун буго, боксалде хьвадулев, тренерасда, учители, мун цо дагьав камурав вугин абун. Гъов тренерас асда абун буго, цо лъагӀалисан духъ балагьили мун жиндаса камурав вукӀизе вугин, щай тӀокӀа чӀечӀо бетӀер бухулеб маха тӀуа щибха вукӀинеб. Гьелъ дунги вукӀулан цо балагьилин, цо хадуб, цо 5-10 соналса нилъ доздаса цере ккечӀунинан. Гьадаб гӀарабазул копия гьаниб бачӀине буго. Дуба муншидасул къимат букӀана цӀаларав чиясе кьулеб харжалдасаги муншидасе 10 нуха цӀикӀкӀун кьулан. Щибаб дайла макъан абуралъухъи? Я. ХӀакъикъаталда гӀелму гӀелму буго. Аллагьас Къуръаналда жаниб муншидуназул рехсун гьечӀо, амма гӀуламаазул рехсун буго. Нилъеца кинабго ва билгӀакса лъураб махалъ, цинги къварагӀун нилъее исламалъул гӀиззат букӀулевиле? Кидавцин букӀуларо. Дуниявияб гӀелму батӀалъи гьечӀо, динияб гӀелму батӀалъи гьечӀо. Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсун руго гӀуламал. ГӀуламал, цере муншидал гӀалимзаби рукӀана, гӀелму бугел. Жакъасеб къуялъ мадрасалда цӀалун бажаричӀевщинав чиясда батула ахӀу тулеб жоги хӀижамаги, гурищха, магӀишат нухда бачиялъе битӀун букӀулевиле? БукӀуларелъидал. Гьелъ дов муншид цеве вукӀана дагӀи, халкъ исламалде ахӀулев чи, варагӀ бугев, такъва бугев, Аллагьасукьа хӀинкъарав, букьараб масъала фикъияб лъаниги, жинца гьелъие жаваб кьулев. Жаваб кьулев. Нилъер жакъа доб гӀакса сверан. Кинаниги кечӀ-макъаналда вукӀаравги гьаниве хунусана, мадрасалда цӀализе кӀоларавщинавги гьаниве хунусана, аб лъугьана цо киналго ракӀарулеб кофейналъун. Гурищха? Кофейналъун. Гьединан жо цебе уларо, щай, муншид ккола дагӀи. Неца кидаго отдел дагӀваталъул лъималазда абула: ле, гӀулухъаби, нужер гьаб цинги искусство абулел жалаз жо гӀемер кьоларо, нижехъа мавлид ахӀулев ГӀали-хӀажияс гьел искусствобиги лъазаричӀо, амма мавлид ахӀун Дагъистан гӀудизабуна, гьанисан бахъизе ккола тӀоцебе искусство. Гурищха? Гьанисан бахъизе ккола, рекӀелъан бахъараб жо рекӀелъе лъугьула. Гьелъ нилъеда жакъасеб къуялъ я Къуръан цӀалулезул Къуръаналъухъ гӀенеккун гӀудулев чи вихьуларо, я мавлид ахӀулезул мавлидалъухъ гӀенеккунги гӀудулев чи вихьуларо. Цин тӀоцебе гъозул жодорго рекӀелъан бахъизе ккеларищха? Чие асар лъугьине ккананих. Гьеб тӀухьдузда жаниб хъвалеб жо, нилъеда жиб бичӀчӀизеги лъазе кколеб, гьеб моральный дух гӀодобе ккезе тезе бегьуларо бокьараб бакӀалда, хӀукуматияб рахъ бусе, живго цинги ха хӀалтӀул рахъ бусеха, завод букӀа, фабрика букӀа, бокьараб бакӀал. Мисалалъе бусани, мадрасалда вугев учитель вуго, гъинги баччун жинца иш нухда бачулев, яги школалда вугев батӀалъи гьечӀо. Жиб-жиб лъагӀалица вихьулев гъосда директор хӀежалде ана, хадув гӀумраялъ ана, живго ана, чӀужу ячана, лъимал ячана, дувагу-дувагу чӀун вуго. Ав факъир вуго, мадрасалда вугев чи исламалъе гӀолойилан гъува вугев, кида хӀежалде ине лъаларуго, жиндие щвара-щвара шайи-кебек данде рехун гӀоларуго гъобги. Гъодин гъо чи хьвадарилев вихьараб маха, досул жиндирдехун гьечӀеб гьимматги кӀварги бихьараб маха, ав чиясул гъира бахъизе буги исламалъе хӀалтӀи гьабизе. ГьечӀеблъидалха. Цинги жакъа дица гъосда бициялъе гӀоло дур асхӀабзабаз гьижраби гьарура куцги гьабги добги гъобги, дос абила, дол асхӀабзаби рукӀана мугьажируналги ансаралги. Нилъ гӀадин рукӀичӀо, цо цӀикӀкӀун гӀарац кьулев вачӀараб маха бусурбанчиги къватӀиве гъун квартираялдасан дов виччалев абизе гьечӀиле? Бугелъидалха, гьелъ нилъ кӀалъазе ккола гӀадамалгун хӀалияб мацӀалъ. Цин-цин чияс кӀалалъ гӀемер жо бицула, амма жаниб цоги мацӀалъ, хӀалияб мацӀалъ гӀемер жоги бахчун. Нилъ ругьунлъизе ккола гӀадамалгун хӀалияб мацӀалъ кӀалъан. Цинги гъов чи вукӀула кидадай жив гъов хӀалтӀудаса лъутилайин абун. Цо бакъараб катил мисалалда, кидадай жиндие мух-мух щвела абун жив вугеб, цоги рахъалде унги яги къечарав чиясда релълъун кисаде жинца лъим балагьила абун вугеб. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Яги гъов нахъвилълъулев чиясул къуйдаса къуйде хисулев гъос машинаби. Жиб-жиб машинаялъул номералги ру 00000 абун. Гъол гӀадамазда лъала жиб-жибалъул багьаби, дида лъачӀониги. Нецца абуна, цо цадахъ вукӀарав, цо олигархасул хӀакъалъулъ цо сапаралъ ккун вукӀарав цевегӀанго санабаз, простой чи вугоани, васдал гурде бугоани досул простой чиясул гӀадинас. Дие щиб лъалеб дов гурдедул багьа, аскӀов вукӀарасан дов долъул багьа кигӀан лъалебищил. Дов заманиялъ 15 сунат цебего 300 долларинаб. Дицани долъухъ цо 300 гъурущ кьезе букӀун батила долларни киб кьулеб. Гъов дида лъачӀулъиялъ гъол гӀадамазда гъов лъалевлъидал, жакъа гӀадамазда бер кӀутӀарабго лъала, дуца къадалда бахараб краскаялъулцин багьа лъала. ГьедагӀанги лъала гӀадамазда дуниял, амма какил цӀалулеб алхӀамалъул цӀайи-къайи гъозда лъалеб батулар. Гьеб жакъа нилъ ккараб бакӀ. Гьелъ гъов матбугӀ жив вукӀине ккола кӀванагӀан щиб абулевлъун, жинца жинда нахърилълъулел гӀадамазе мисал бихьизабулевлъун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин вукӀарав? Нилъее усватун хӀасана буго. Къуръаналда жанибги абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахърилълъиялъулъ нужее мисал бугин абун. Гьелъ гъов матбугӀ, жинда нахъ гӀадамал рилълъулев чи вукӀине ккола табигӀ, нахъвилълъулесул ургъел бугевлъун, кӀвар бугевлъун, аварагасул ирсилавлъун гъосие жив вукӀизе бокьанани. Мисалалъе, Гъазвату Зату РикъагӀ абулеб гъазаваталдаса нахъ руссулаго, Жабирица бицулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, жиндир варани херабги букӀун, жив нахъе-нахъе кканил. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хадувги чӀун, гъос абунила жинде варани чӀезабейин, гӀодов кӀизабидал жинда абунила тӀил кьейин духъ бугеб, кьунила. Гъо цо кӀиго-лъабго нуха тунканила гъоб тӀил гъолда, ай унтуларе духъанха. Хадубцинги бачейин абунила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъоб тӀил тункун хадуб, гъоб жинди хераб вараниялъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, варани нахъ тулеб букӀанил. Аварагас абунила жинда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Жабирин, гьеб варани жиндие бичейин абун. Жинца абунила чӀубуго кьелин Бичасул авараг. Гурин бичейин абун. Цинги багьа абейин абунила жинца гъосдаха. Аварагас абунила цинги багьа цо диргьамих. Жинца абунила цинги Бичасул аварагин гьеб дагьаб гьечӀищин гьебин абуха. Дагьаб гьечӀищин гьеб. Гъодин абун, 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 ахиралда гъоб къадар щулеб бу Жабирица радияллагьу гӀангьуясда. Ай Жабирица радияллагьу гӀангьуяс аварагасда абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, авкъия абулеб, ай гьелъул даражаялдех авкъия абулеб. Гьанже цинги аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги гъоб къадаралде щведал, вас абула, цинги жинца бусанила гьебин абун. Жабирица бичулеб бу аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, гъоб. Хадуб аварагас цӀехолеб бу гъосда, дуца чӀужу ячанищин абун. Гьаб кинабго аварагас гъосдехун ракӀ лъикӀлъиялъе гьабулеб жо хадуги чӀун. Ай, бетӀерасдаги гъуркьуге, рагӀияталдаги гьуркьу руге преградаби гьечӀого рукӀизе. Гурищха, ракӀ рагьи букӀине. Кабинетги гӀуцӀун дова вукӀун гуроха, цо генералиссимус гӀадин вихьизего вихьулароха. Замаз букӀулеб кинабго решат гьабун, тӀубазабун, ав вихьуларо Лайлатул КъадиргӀангицин. Цинги хӀалтӀи цебе улеби? Я, дов Лайлатул Къадирги лъагӀай жанив 10 къоялъ гуни букӀуларо, хайбги щиб къоялъила гъобги лъалар. Гьанже цинги Жабирида цӀехула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Жабирила, дуца чӀужу ячанищилан, ас абула ячанила, кине къурулайищила, яс гӀаданищил. Жабирица абулев, радияллагьу гӀангьу, яс цеехун ригьнада йикӀар гӀадан ячанилан. Дой гӀолохъан чӀужу лъикӀай йикӀичӀищила, цеехун русасе инчӀей абула аварагас хосда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мун васандиз, гъой ясандиз. Ай жинцаго цеехун ригьнада йикӀара ячарав вукӀигун цадахъ. Жабирица абулеб, Бичасул аварагила УхӀудалъул къуялъ эмен шагьидлъараб махалъ инсуца анкьуяц нахъе танила жиндир. Жиндие къварагӀанила гъоб рукъ бихьарай гӀадан йикӀизе, гъол яцазе эбеллъиги гьабун гъол нухда рачизе. Цинги аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ахӀсанта, дуца лъикӀ абун бугила, Жабирилан. Гьанже цинги Мадинаялъул рагӀалде щулеб заманиялъ аварагас абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Жабирила, гьанже дур бахӀарай ятилаха мун вачӀиги рагӀун, къандалъабигилъун рукъи къачӀанам. Гъос абула, Бичасул аварагила, жодор къандалъаби гьечӀин абула гъосха. Иншаллагь, букӀинин аб. Хадуб цинги Мадинаялде щвараб заманаялъ Жабир вачӀула гъов вараниги бачун аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, машгиталда жанив как балев вукӀун, Жабир жанив ула, Жабир жанивеги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къватӀивеги ккула. Гьаб варани кинабин цӀехедал абула, Жабирица бачӀарав варани вугинаб. Ос абула цинги Билал асхӀабги ахӀун, радияллагьу гӀангьу, ясдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас гьав вараниги досухъе нахъ буссизабейла, доб жинца досие бихьизабураб къадар кьезе гьикъейилан мух, Байтулмалас. Цинги Билал асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, кьулеб бу гъоб бихьизабураб къадар жеги тӀаде цӀикӀкӀизеги абунинги бицулеб бу Жабирица, жинда лъалаго гьеб гӀарцуца жиндир рукъалда баракалъунинаб. Гьединаб бухьен букӀизе ккула тӀад вугесдаги гъуркь вугесдаги гьоркьу. Рукъалдасан байбихьун, инсудасан байбихьун, дибирасдасан байбихьун, бугавуласдасан байбихьун, гьединлъуб тӀаде щвезегӀан. Гьедин гьечӀебгӀан заманиялъ, хъулухъ щвара-щварав, динияв вукӀа, дунявияв вукӀа, кабинеталги къачӀан цӀуру-цӀураб лъинги гъува жанив гьекъун вугунани, вачӀанщинав мацӀихъанги тӀаде къабул гьавун, нилъеда лъала гьеб бакӀалда хӀалтӀи букӀуларелъи, бардак букӀулелъи. Бардакха, къиямасеб къуялъ цинги хӀисаб-суал гьабулеб къуялъ гӀемераб дагӀба-рагӀи букӀизе букӀи, хасго улил амрабазда тӀад, амруялъул бетӀергьабазда тӀад. Гьелъ ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀул Бухариялда хъвалеб хӀадис ккола, халкъ махсараде ккурав бетӀерасе Аллагьас къиямасеб къуялъ дов хӀайваналъе рачӀ гӀадинаса байрахъал гьарун рукӀизе ругила, халкъалда лъазе букӀизе гьав чи вуго халкъ махсараде ккурав чийин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вац, гьаб жо бу, гьаб заман буго кинавниги чиясул аппетит бугеб кӀудулъиялде цӀаравде. Динияб букӀа, дунявияб букӀа, тӀадехун балагьулев гурев чи вихьулар. Цониги чи ватуларо къиямасеб къуялъул хӀисаб-суалги гьабулев, Аллагьасда цебеги гӀадамаз цебе кьезе кколеб жавабчилъиялъулги хал гьабулев, дагьаб гӀагиялъул хал гьабулев букӀараб анани нилъер хӀалги, нилъеда батӀаяхъа жиб батизе букӀараб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. СССР биххараб замания щиб ккараб? СССР биххараб заманиялъ раккун рачӀана гӀадамал. Церехъаби абулев чи, динияб рахъ букӀагъо, дунявияб рахъ букӀагъо. Гъол гӀадамазда сверухъ бакӀарана молодёжь. Гьанже гӀемерисел гъол гӀадамаз хияналъи гьабуна гъол молодёжалъ. Жодоего жо щвараб заманиялъ гъол кӀучана. Цо-цоязе масжидал щвана, цо-цоязе мадрасаби щвана, доб къоялдаса нахъе дов доваго вугев хурив Муса, Муса хурив абухъе, гъодинан щвана. Гьанже гъо молодёжь рехун тараб, гъозие заводалги ран гьечӀунани, фабрикабиги ран гьечӀунани, хӀалтӀулеб бакӀалги ран гьечӀунани, гъо молодёжь байбихьана цуял жал батӀа-батӀияб идеологиябазде руссизе. Ва цогидал байбихьана анаша бухӀиялде руссизе, тӀукӀалъ гъозда жо батичӀого. Нижеда рекӀеда савларо дун Сириялда цӀалулев чи рукъуве щварав заманиялъ нижер рухь бугоан, чиясул бетӀер кквалеб гӀадин ккван, жанисан чи ине кӀолареб рухь. Щай тӀукӀалъ гьабизе хӀалтӀи гьечӀого цӀул бичизе лъугьун гӀолохъабихъ. Цуяв цӀул бичизе лъугьана, цо дагьав деловой сихӀилав лъугьана движениеби гьаризе, дол движениебаз гӀемериселдал рачана рагъ-кьалалдеги къварагӀел гьечӀеб фитнаялдеги. Вебу нилъеда бичӀчӀизеги вединанго лъази кколеб жо. Амма гӀарац хъатикь бугеб, рагӀи хъатикь бугел гӀадамаз заводалги фабрикабиги ран рукӀалани, хӀалтӀулел бакӀалги гӀуцӀун рукӀарал ана нижал жодор султӀа бетӀерлъиялде щвезе доб молодёжь ккураб киниги цо-цояз гьабуралги ру, дица гьабурал гьечӀин абулар. Нилъеда лъала, нилъеда кӀула, нилъер гӀадада хвараб молодёжь гӀемерисел цӀунизе. Ще, доб молодёжь гӀадада хвеялъул цохӀудазул гуро гӀайиб бугеб, гӀайиб киназулго буго. Киназулго буго гӀайиб. Дибирзабазулги буго бакӀ цо къадар цинги проценталъул гӀайиб. ХӀакимзабазулги букӀинарищ гъуба цо процент къадар гӀайиб, умумузулги букӀинарищ гъуба, общий жамагӀаталъулги букӀинарищ гъуба, къиямасеб къуя дагӀбадулеб мехалъ нилъеда лъил щиб гӀайиб гъуба бугеб абун. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо, гьеб цӀа бичӀчӀизе ккараб масъала. Гьединанго хӀукуматал нахъе ккезариялъе хӀалтӀизарейила нужеца, поощряйте неэффективных работников, делайте премии самым слабым. Бищунго опыт гьечӀел хӀалтӀухъаби ккун хӀалтӀизе, гъозие премияби кьун, гъозие грамотаби кьун, расги жо лъаларев чиясе. Жиги-жуги медал кьун гъозие за трудовые заслуги абун. Гурищха? Нуеца халабе, гъодин гъов жо бихьараб заманиялъ гъов чиги лъалев, гъов чи вугеб бакӀалда хӀалтӀулев чиясул хӀалтӀи гьабизе гъира бахъилищ? Жиги-жуги щибго хӀалтӀи гьабуларев чиясухъа интервью бусулеб буго, гъовги гаргадулев цо кӀудияв патриот гӀадинан умматалда ракӀ унтарав гъов вуго, бегараб парччи бахъизабуларев чиха. Гури вугевха. Цинги гъоб кинабго лъалев чи вугунани, обстановка бихьарав лъалев, гъов чи щив, щиб хӀалтӀул гъов чи, гьав чиясул гъира бахъилищ хадубехун цугидасул хӀалтӀи гьабиз. Вебу нилъеда бичӀчӀизеги лъази кколеб жо. Вебу нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо нилъ тухго гьечӀого рукӀиз. Гьединангойила, образование гьечӀевщинав чи руководящий хӀалтӀуде те. Гъоз хӀалтӀи гьабичӀебгӀан замания цӀикӀкӀун гъосие премияги кье. Мисалалъе бусани, динияб рахъалъги батӀалъи гьечӀо. Цо хӀалтӀи гьабуларо чи вачун вачӀула авила, баракаталъейилан. Дица абула, вали вукӀизе кколин хӀужраялъул халатал чӀумалги русун, «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби», иламха. Валиха. Руководящияв хӀалтӀиялъе къварагӀулин кинав чи? Гъолъие къварагӀулин, энергия бугев чи къварагӀулин гъолъие. Мисалалъе бусани, цо вали вуго. ТӀукӀа чӀечӀого рехъеда цевеги чӀун рабитӀаби гьарулев бералги къанщун къуялъ. Муракъаби гьарулев вуго фуланав цо цевегуса муридас гӀан сагӀат-сагӀаталъ, анлъу сагӀаталъ бералги къанщун. Гъосул рехъен кибе щуматулеб? Цуяб чӀалде щуматула, цуяб магӀлибе щуматула, цуяб цинги гъубе Манасале, базарале щуматула цӀорзабаз бачухъ. Жиб-жиб жоялъе агьлу вуго. Вали ватани гъов, гъосие цо КамАЗал нахъа бухьараб будка гьабе, гурищха, жиб-жиб рехъада цадахъ ваче гъов, гъова хӀужраялъул тезеги тун, амма рехъен аткъаги гъосдаха. БичӀчӀулев гури, рехъен аткъаги гъосдаха. Баракат бусулеб къагӀида букӀула, Къуръаналда жаниб: «وأتوا البيوت من أبوابها», нужила жиб-жиб жоялде рачӀайила муцӀбухъан, баракатги босулеб нухги къагӀида буго, Аллагьас лъура кинаниги низам ва билгӀаксаги хӀалтӀизабун, баракат букӀулар. Гьелъ неца кидаго абула, мадрасаялъул директорзаби вализаби рукӀизе бегьуларин. Мадрасаялъул директор рукӀизе ккола заз гӀадинасев чи. Сулайман дибирас абуланила, русдал дибир рукӀизе кколин зази цӀураб хӀама кӀандиса биччаниги гьанкӀуларев чи. ГьанкӀуларев чи. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколев. Яги вехьлъун толев вуго кинав чи щивго лъаларев чи. Рехъадул совхозалъул гӀиял бетӀер толев вуго. Бригадир, бищун кӀудияв бригадир, щиб жо гъвала, щиб жо лемаг, щиб жо хох, щиб жо куй лъаларев чи. Ма аскӀогесда цӀехолебила аб куйищ аб, лемагищ абилан. Гуриха, щиб гъос абилехъ? Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Яги машгиталда имамлъун толев щибго цӀала-къалиги къираатги гьечӀев чи. Оса нахъранщина какал рецӀулищ рукӀине. Яги толев вуго, щив толев вуго, цо колхозалъул директорлъун толев вуго, ковёр гурони бихьичӀев чи кӀиябгогӀин бекарухъ. Ле, вац, гьав вехь гуро гьав чи вуго, гьав вуго спортсмен, гьав чи те спортала, гӀухьбузе те вехь, Аллагь жив гьитӀинаб къоялдаса нахъе гъолъие вижарав. Гъодин гьечӀунани щивха кколев, гъодин гьечӀунани ккола нижер цо милициялда ккараб жо. Хьаргабив цо нижехъа вугев замания шофёрин абун ас моторги биххун цӀидаса мотор лъулаго, вентилятор букӀун машинаялъул жанибехун лъун. Дуя йикӀарай уборщицаялъ абураб бу, мунагьал чура дица, алъул рус цевехун шофёр вукӀун гъобго вазикала, жинда нинха дир вас, жиндир русас гьаб жо къватӀибехун лъулеб бихьуланинав. Жанибищ вентилятор лъулеб, жанибехун мусун, къватӀибехунищ лъулеб абун лъаларев чи шофёрлъун лъун дос щиб абилеб? Гьабизе жо бугебила? Цинги гьабизе жо гьечӀо. Яги гаражалъул начальниклъун толев кучӀухъан, яги толев речӀчӀухъан, яги толев вехь, вехьасда щиб лъалеб гараж, щиб лъалеб гъосда цинги ха машинаялъе къварагӀулещинал деталал лъаларевлъидал. Гьебги бу нилъеда лъазе кколеб жо. Жиги-жуги хъвадулеб буго гъос гъозул хӀалихьалъиялъухъ бале. Нужер хӀалтӀухъан вугевгӀан заманиялъила, первый сорт кинаб, второй сорт кинаб, цинги ха тӀурччул букӀа, ханждал букӀа, батӀалъи гьечӀого, гьеб лъаларев чи, гьеб отлично бугила. Гъосила главный жо бугила тонна чан килограмм абураб махалъ, 1000 килограмм абулеб бакӀалда 800-йилан абун гӀолила гъосие. Гурищха? 800-йилан абун гӀолила гъосие. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Цояс бицулеб буго, медколледжалъул лъабабилеб курсалда вугев студентасда цӀеханила жинца печень кибин бугеб абун. Гъос жида правый бок, правый, кванараб хьибил бихьизабизе кколеб бакӀалда квегӀаб хьибил бихьизабунила селезёнка бугеб. Цо талихӀ буго, щитовидный железа бихьизабичӀеб печень бихьизабулеб бакӀ. Гьанже гьев чи толев вуго метерсес гӀарац бугинги абун, больницаялъул главврачлъун, щиб гьес гьабилеб? Гьабизе жо бугебила? ГьечӀеблъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб бу: «ظهر الفساد في البر والبحر», фасадлъи загьирлъанила ракъдаллъиялдаги ралъдалъги. Гьеб загьирлъанила. Сунца? ГӀадамаз жодоца абураб жодор гӀамалалдалъун. Цояс минбаралда цӀалун буго гъоб, «في البر والبحر» ин абун. «في البر والبحر». Гъоркь рукӀарас аму дос ошибка гьабулел рагӀараб маха, «وعلى المنبر», минбаралдаги загьирлъанила фасадлъийилан. Гурищха, «في البر والبحر» цӀализе кколема, «في البر والبحر» цӀаларма гъоркь рукӀарас абун буго, гьеб дуниялалъул рукъу загьирлъараб фасадлъи гьанже минбаралдаги фасадлъун бугин, ще мекъи Къуръанги цӀалунха. Гьелъ лъазе ккеларищ? Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Гьелъ лъаларев чи вахчун вукӀизе ккол. Лъаларев чи. Гъо лъаларев чи вахчун гьечӀунани, АхӀмакъавги вугунани, гӀемер жо зайилъула гъосул къватӀибе. Гьел хъвалелдасан ккола, чем больше тупых, ахӀмакъал чи гӀемер ругегӀан заманалъ, бичӀчӀи гьечӀел чи, лъаларел чи жайзаб, тем проще на них зарабатывать, гьезда тӀад гӀарац гьабизе кӀули гӀемер, и легче ими управлять, гъол управлять гьаризе букьу-букьухъе хьвадизаризеги кӀула. Лъай бугев чиясул хӀалтӀи батӀаяб букӀула, лъай бугев чиясул кӀалъай батӀаяб букӀула, лъай бугев чиясул хьвади батӀаяб букӀула. Лъаларевщинав чи тараб махалъ байбихьула дос гьагабщинаб жо гьабизе, жинца гьабулебщинаб жо досда ккезе ккула кинабго битӀараб бугебин абун, ще, досул весаби гьечӀеблъидал жинца гьабулеб жо битӀунищ, мекъсайищ абун цӀазе, досда дов лъаларо. Мисалалъе босани, цо чияс даран гьабулеб бугони, досда математика лъалеб гьечӀони, досда щиб лъалеб, жинца гьабулеб даран битӀунищ буго, мекъсайищ буго абун? Дов лъазе ккеларищ досда? Дов математика лъалеб гьечӀони, досда ккула жинца гьабулебщинаб жо битӀун ине бугебин абун. Ахиралда лъагӀел, ахиралда отчет гьабураб махалъ, обанкротить гьавун ватула дов, кӀудияб зарал доб бакӀалъе гьабунги батула. Гьелъ весаби рукӀизе ккула чиясул жинца гьабулеб гӀамал цӀалеб. Нилъ бусурбаби рукӀи халабун гӀакълиялги весаби рукӀине ккула, накълиял Къуран-хӀадис, имамзабазул калам босун гъобги букӀине ккула. Гъол весаби гьечӀев чи базаралде вахъуге вичаризе. БичӀчӀулев гури? Амма жакъа чамасул хел весаби ратилха. Ораторлъиялъ весаби гьаруларо. Гъол весаби щвезе ккани, чанго санаба цӀализе ккула захӀматги баччун. Гьелъ лъикӀал чагӀаз хъодулеб, къватӀахъ гаргадулел ораторазухъ имтихӀан гьабунани, хӀалбихьи гьабунани щибдай батилайна. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ диналъул тушбабаз бищун кӀудияб кӀвар тӀаде кьулеб жо ккула нилъер гӀун бачӀулеб молодёжь хвезабиз. Нилъер гӀун бачӀулеб молодёжь хвезабиз. Гьединанго семейный ценностал, семья биххизабизе. Кинабго кӀвар бугебщинаб жо хвезабизе, духовный воспитание хвезабизе, образование, медицина тӀагӀизабизе. Гьеб махалъ гъоб общество букӀула ругъназул цӀураб черхалъул мисалалда, щибго жиндилъ чӀаголъи гьечӀеб. Щибго жиндилъ чӀаголъи гьечӀ. Гьеб нилъ бищунго хӀинкъизе ккараб жо. Мисалалъе босани, кӀвар бугебщинаб жо биххизабун щив вугеб? Гьеб ккула образование биххизабун, нилъеца цебехун бицухъе, кин Япония цебе тӀураб, кин цогидал цере тӀечӀел жодоца лъаялде тӀаде кӀвар кьечӀелха. ТӀухьдузда хъвалелдасан ккула, Япониялда тӀаде бомба рехидал Америкалъ Хиросима, Нагасакиялда тӀаде, дозила 10-абилеб сентябралъ байбихьанила цӀали гьел шагьрабазда, бухӀун лъурал шагьрабазда, 10 къуялдаса нахъ бахъичӀила, къватӀахълъун партабиги байбихьанила гъоз лъай кьезеха. КъватӀахълъун партабигиха. Жакъа нилъер щив вугев? Ургъунго лъай кьечӀого тулеб бу, къалъуаса хадур гъол лъимал рукъу рачӀизе рукӀизе, цинги жиб-жиб дарс рикӀкӀун, сагӀат рикӀкӀун учителасе гӀарацги букӀиз. Гурищ, хӀал хьезегӀан гӀарацги кье гъосе, малъизеги тӀаме гъов, гъосдасан жавабчилъи, ответственностьги гъосда тӀалъе. Лъалеб батичӀони гъол школьниказда рукӀа, мадрасалда ругел мутагӀилзабазда рукӀа, щуго лъагӀалида жаниб халги гьабун, гъов директорасдасанги учительзабасанги цӀан бахъе гъоб хванщинаб расход, ще, гъол ккула гъол чи хвезарурал чих. ХӀакъикъатал гъозасан бахъизе ккола гъов, жакъа дуниялалъул рукъу бахъичӀониги, метер ахираталъул рукъу бахъули гъов, кутакаласан лъикӀ бахъула, ще, исламалъул вакъфу гьединан букьу-букьухъе гьурудахъ биччадулеб жо букӀуларо. Хунги чунги гьабулевха. Нилъер рукъуб нилъеца гьабуларо гури? Гьабуларо. Гьаб нилъер рукъу букӀулеб гӀадинаса гьимматги кӀварги букӀизе ккола машгиталъул буцӀцӀудеги, мадрасаялъул буцӀцӀудеги, жиги цӀикӀкӀунги букӀизе ккола, щегурелъидал долда хурхараб гӀаммаб умматалъул маслахӀа букӀи халабун. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀараб жо. Цинги ха, чангиясда ккола дов мадраса букӀа, масжид букӀа, жиндихъе ккараб замания живин дов хазяин бари абун. Бокьухъе вукӀина дов дова сверухъ хьвадулев, отчет-мачетги досул букӀинаро, улеб-бачӀулелъул хунги-чунги абулевги вукӀина, цинги нилъеда лъазе ккола цо фермаялде кӀал-цӀи бачӀулеб замания дов фермаялъ я гьан кьезе кколеблъи, я рахь кьезе кколеблъи, я птицефабрика бугунани ханал кьезе кколеблъи, щибгоги кьечӀого цо-цо кӀи-кӀигӀанкӀуги къвакъвадун, птицефабрикаги букӀуларо, фермаги букӀуларо, буцӀиги букӀуларо, цо къуялъ рачӀун, цо гӀадамал щал дозабуле цепейищ-мепейищ, доз байбихьула цинги къакъазе, вусун жанивлъула, лахӀтуялъул доб жаназа гӀадинанха. Гурищха? Аб дуниялалъул рукъу вурчӀаниги, ахираталъул рукъу гъов вурчӀуларо, «Ва ман ягӀмал мискъала зарратин хайран яра», щив чи вугони мискъала зарра лъикӀлъи абуниги бихьулила, квешлъи абуниги бихьул. Жавабчилъи чувствовать гьабулев гьечӀунани, руководящий органазда ругел гӀадамазда дуниялалъул рукъуги, ахираталъул рукъуги, диниял рукӀа, дунявиял рукӀа, гьез общий халкъалъе гьуцӀцӀутӀе щакаб жо буго. Гьел гӀемерисел цинги наял кколаро умматалъе гьуцӀцӀу гьабулел, гьел ккола кьужнал, бугебги кванан бакъалда нилъ тулел. Амма лъазе ккола цо къуялъ хӀисабалъул къу тӀаде щулеблъи, рес гьечӀо. Карл Марксицацин абураб буго, хвалил унтулъе лъугьиндал Аллагь гьечӀин дагӀбадилев вукӀарав чияс может быть Бога абунха. Цо къуя чи ахиралде рагӀалде щул, щвечӀого рес гьечӀо букьаниги, букьичӀонигиха. Гьелъ Аллагьас нилъ гьареги, дуре рагӀалде щулеб къуялъ нилъ рукӀине, нилъеца Аллагьасдехун руссун мунажа гьабулеллъун, БетӀалла бажарараб жо гьабунаха, БетӀалла. Ахир заманаялъ ватарав дов загӀипав лагъ вуго, дихъа лъачӀого ккараб жо батани мун тӀаса лъугьа, лъан кӀухъе дица гьебги биччачӀоха, БетӀалла гьабун. Гурищха? Гьебмаха гьев чиясул ража букӀине бегьула, хьулха. Хьул. Амма щибгоги гьабичӀого Аллагьас дие хӀурулгӀинзаби ру дура чӀезарун, алжанала цо хасаб гӀурбу дир цӀаравда бугеб, буракъ букӀиз бу дун дувагьани варччулев, гьеб ккола мечтать неплохо инамух. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее ража букӀулеб гӀамал гьабизе хьул букӀулеб. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.